Vorria sapere perché si mi vedite, facite sempre la faccia amareggiata. Quelques mesures d'une chanson napolitaine et sur le port, c'est l'histoire du Croc de Cagne qui remonte à la surface dans le filet des souvenirs. Pendant un siècle, de 1820 à 1920, le petit village de pêcheurs a connu une vague d'immigration en provenance de l'Italie méridionale. Des familles entières, toutes originaires du même lieu, Ercolano, à une dizaine de kilomètres au sud de Naples. Ces gens-là, quand ils sont venus avec leur culture, avec leurs chansons, avec leurs habitudes, avec leur façon de vivre. Et quelquefois, ça va me poser quelques petits problèmes à l'époque. Je parle dans les années à la fin du 19e et au début du 20e, où ils n'étaient peut-être pas en adéquation avec la vie culturelle locale. Ils s'appelaient De Stefano, Cozzolino, Scarpati, Vitiello, pêcheurs ou charpentiers de marine. Génoise par son père, napolitaine par sa mère, Denise Vial, habitante du Croc de Cagne, est l'héritière de cette histoire d'exil. Moi, j'ai été bercée par cette langue napolitaine. Ensuite, les traditions se sont conservées dans le domaine culinaire. Les mélodies napolitaines, telles que Torna Sorrento, Santa Lucia ou Solemie, tout ça, ça a bercé mon enfance. Aujourd'hui, cet héritage commun suscite un intérêt neuf en France comme en Italie. Et les habitants d'Ercolano souhaitent en savoir plus sur leurs lointains cousins azuréens. Pour nous, c'est seulement un voyage qui commence. On espère d'être ici des autres fois et nous attendons les amis de Croc de Cagne et Ercolano pour un séjour culturel. On va faire une recherche avec les gens volontaires pour entendre s'il y a des connexions anciennes qu'on peut se reconnaître dans la prochaine année. En juin prochain, une délégation du Croc de Cagne fera le voyage à Ercolano. Un pèlerinage aux sources pour recoudre le tissu déchiré de la mémoire.